Ó, litli prins, þannig hefi ég smám saman öðlast skilning á dapurlega lífi þínu. Lengi hafðir þú ekki haft annað til afþreyingar en blítt sólsetrið. Mér vitnaði sú nýjung á 4. degi að morgni, þegar þú sagðir við mig: Mér finnst sólsetrið svo fallegt, förum og horfum á sólsetrið. En það verður að bíða. Bíða hvers? Bíða þess að sólin setjist. Þú virtist fyrst mjög undrandi, en síðan hlóstu að sjálfum þér, og þú sagðir: Ég held alltaf að ég sé heima. Það er einmitt. Þegar hádegi er í Bandaríkjunum er sólin að setjast í Frakklandi. Ef hægt væri að komast til Frakklands á mínútu, myndi það duga til þess að ná sólsetrinu. Því miður er Frakkland alltof langt í burtu, en á litlu stjörnunni þinni nægði þér að draga til stólinn þinn nokkur skref, og þú horfðir á kvöldhúmið hvenær sem þig langaði til. Einn daginn sá ég sólina setjast 43 sinnum, og nokkru seinna bættirðu við: Þú skilur, þegar maður er svona dapur elskar maður sólsetrið. Og daginn sem þú sást það 43 sinnum, þá varstu svona dapur. En litli prinsinn svaraði ekki.